Hawi dawt Jesuh cungah na nunnak nih an lawmhter maw? A dawtnak in an khamnak kong. Atu tho law chim ve cang, no si caan ṭha kan ngeimi a liam hlan ah thawngṭha cu phuang u sih. Tho u, Bawipa sinah kir cang u sih. Kan ram, kan miphun damnak ding caah misual dawtu sinah Bawipa pan dingin hodah atu tho law kal cang tuah. Hallelujah! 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 Pathian ṭih ah pu te kan zapi te kan khun dir ta hmasa lai. Pathian sunparnak vai thum in pe ta lai. Hallelujah ti hi loin nan bai thliar law Jesuh cu ka ti lai ah a ṭha a ṭha nan ti lai. Jesuh cu Jesuh cu ka ti lai ah Bawi a si Bawi a si nan ti lai. Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu ka ti lai. Bawmtu a si bawmtu a si nan ti lai. Jesuh cu Jesuh cu Jesuh cu Jesuh cu Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu Amen. Hallelujah. Tu lai. Program ca um lo jama duh pa um program tlaih lengmang a a tlai bal lo na ca kan thiam kho lai lo. Kan paih sulnak um hi le kan rak ngai thiam te lo. Program ca um lo cung zoh awk zong ai hnga kho tawn lo zei te kan lai ti zong theih khawh lo. Ca cung atu ti sinim hmaizer program ce kan suai cang zungzal lai. An ting a tuan lai, an ting hramthok pum nan hruai lai, an ting thawhlawm ca thlan nan cam piak lai, an ting solo nan sak piak lai ti te tal le ce hmaizer ce upa kan mah vial zong ting a hlan kan tem tutan ce program ka ngei lai tim inn te zong um thlacam nen tem kal hau lengmang mi kha ma ka rak phanh hnu nang halai nang halai ti a hlan kan rak ai tim cia um lo ti cu daithlang kan i sual lai. Pathian zong ting nan cohlang lai lo. Kan tuahser mi zong a duh lo kho mi a duh lo mi zong kan tuahser khawh mi ha ca cung zei kan ti hnga dah da kan hruaitu pawl hmaizer program ce hi kan pumh ṭin sin te kan pumh sin dih sin te hem program tlawmpal te kan suai ta lengmang lai timi ha kai min som hai ta duh tampi kai lawm. Cathiang ka vun rel ta lai. A si ahcun zeitindah kan ti kun lai? Velngeihnak cu a karh chin chin khawhnak hnga sualnak cu kan tuah chin lengmang ko lai maw? Tuah naisai hlah. Sualnak i a thi cangmi kannih nih cun zeitindah cu chungah cun kan um khawh ti lai? Kan Cathiang thluachuah petu min thiang thangṭhat ko seh. Kannih cu khamh cangmi a dawtmi a fale Jesuh ka dawt a timi a ti cangmi lawng te kan hi zeitik men te sualnak lam lei cung kal ti lo thiannak lam amah duhnak lam zulh lei tu te nifatin te kar hlang ding kan hi mi hika Cathiang te nan cawnpiak ha tu ning te cem kal khawhnak hnga ding te Thiang Thlarau i sawm zungzal ko lai ning timi he vun chim ta ka duh. Kan zapi te kan dir lai, hla fungkhat kan sa ta lai, hla hruaitu zaangfahnak tein. 377. Nangmah duhnak bang siter ko. Nangmah duhnak. ka hneksak ko. Nangmah hmai i ka kun lio ah hin Horhanak rang in run ka thianh ko. Run ka thianh ko. Thla kan cam ta lai. Hallelujah. Sunpar le ngannak he khat i a nungmi kan biakmi kan Pathian maw ka Pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Awlokson vansannak lungretheihnak hna le ka Pathian nu rawlṭam tihal hna lakah dam le him tein na kan kilven i atu zing thla ni hnih ni zong lunglawm thanuam tein nangmah thangṭhatnak biakpuan thlam ah thangṭhat kho ding in na dawtmi hna na fale vialte hi na kan pumkhawmh cang caah na cungah kan i lawm tuk. Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Oh hallelujah, a nungmi ka Pathian, kan in thangṭhatnak in Bawipa kan cawl kan canghnak ah le aw ka Pathian nung nangmah na rian kan ṭuannak paoh in Bawipa nangmah nih hna na kan tlakpi thluachuahnak na kan pek lai caah lawmhnak biasim in khamhtu Jesuh Khrih min thla ka cam a nungmi ka Pathian. Amen. Pathian thangṭhatnak hla hruaitu duhnak in kan sa ta rih lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai. Ka tlantu a si caah. Ka tlantu a si caah. Hla in ka sak lai a ka dawtnak. Ka sa lai a ka dawtnak. Zungzal in ka sa lai. Zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte he dinnak tu ah ka ra i ka thlacam lai inn ah ka luatter. Hi hla hi ka sa lai. Hi hla hi ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu a thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah nih thihnak a tei caah. Amah nih thihnak a tei caah. Ka thih tiang ka thangṭhat lai. Amen. Ka thih tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong loin. Zeitik hmanh dong loin. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte he. Ka sual vialte he. Dinnak tu ah ka ra i. A dinnak tu ah ka ra i. Ka thlacam in a ka luatter. Ka thlacam in. Eden sual tluk ruangah Bawipa caah Upatnak Bawipa sin ta kan pek hna lai. Kan pum kan nunnak zong Bawipa cohlangmi fa kan hi khawh nakhnga kan pum kan nunnak Bawipa sin ta kan pe lai. A donghnak kan thei thang amin kan hrawm hai te lai. Kan zapi te kan kut van lai kan chia lai thangthatnak ai kum kan pe tam sa lai. Hallelujah. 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 Hosanna ka pa na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Thiang Thlarau ka pa kan lawm tuk na min thangṭhat in um ko seh. Ka pa ni ni chan na fale lam na kan hruai na kan kilven na kan umpi chan na min Hallelujah Thiang Thlarau ka pa tuni chan ah nangmah nih na kan kilven i lam na kan hruai i na kan umpi i oh a ṭha tukmi ka Pathian ka pa na ser ṭhami ni ceu dawh hna zongah na fale hna lam ah kan hruaitu hi nangmah na si caah na min thangṭhat in um ko seh. Ka pa nih ni caan ah nangmah kan i thangṭhatnak zongah ka pa nangmah nih lam na kan hruai lai i na kan kilven lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Ka pa nih ni caan ah nangmah nih kan telpi law nangmah nih lam kan hruai law ka pa na fanu na na fapa na kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte ah ka pa nangmah hmunhma run la ding kan sawm. Hallelujah. Nang cu kan ṭhawnnak na si, nang cu kan teinak na si, ka pa nang cu kan fimnak na si, nang cu ka pa kan ṭhawnnak kan zeizong vialte na sin hin ni caan ah ka pa nangmah nih na kan telpi lo ahcun zeihmanh kan tuah kho lo. Ka pa nangmah lo in cun ka pa kan cawlcang kho lo. Ka pa nih ni caan ah nangmah kan lak ah cawlcang law na fale nih kan tuahser laimi vialte thil hi ka pa nangmah nih sunparnak na comi thil an si khawh nak ding caah kan lak ah bia chimtu cawlcangtu nangmah si ding kan in sawm. Ka pa nihin ni caan ah a sunglawi tuk hringhran. Ka pa nih ka zawn ah na maika kan rak phanh tikah na maika ah kan kun tikah ka pa kan phu kan tawk ruang a si lo. Ka pa kan fim tuk ruang a si lo. Kan i tlak tuk ruang a si lo. Ka pa na vel thawng in an si. Sunparnak cu nangmah nih co dih ko. Tuni caan ah ka pa mi van ṭha tuk kan si, na hmaika ah kan i tel khawh ve mi. Ka pa na hmaika ah thlacam ding kan i tel khawh ve mi. Na bia ngai ding kan i tel khawh mi le nangmah thangṭhat kho ding kan i tel khawh ve mi ka pa a sunglawi tuk na min kan i thangṭhat. Ka pa nih ni caan ah ka pa kan tuahser lai ding mi vialte na thiang thlarau lam kan hruai lo kan umpi. Bia kan theih lai ding mi vialte zong kan nunnak kan nunpi khawh nakhnga bawmtu nangmah si ko te na sinah thla kan cam. Kan caan kan program vialte na kut thiang chung kan chenh, nangmah duhning lam kan hruai law kan ralpa Satan tukforhnak nangmah nih kan kilveng ko tiin lawmhnak he Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Kan zapi kan dir lai. Eden sul tluk ruangah timi hla kan sa ta hna lai. Keimah ca lawng si loin kan zapi kan sa ta hna lai. Kan nun a um tuk caah tunai a vun chimmi kan sak manh lo caah khan Eden sul tluk ruangah Bawipa caah rimchiami misual bik nang le kei hi timi kha kan zapi sa ta hna usih. Jesuh min in kan sawm hna. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tling lo hmanh si, oh, hallelujah. Kan si, kan rin chia man seh, Jesuh thawng i rimhmui kan si. Thurhnawmnak kan si, Jesuh thawng i mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kan cu khawl ah kan kan si lo. Calvary tikhon a phal ciami kan si. Mithiang in vansi ram cotu dingmi kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tling lo hmanh si, Oh, hallelujah. Kan si, kan rin chia kan si. Jesuh thawng i rimhmui kan si. Thurhnawmnak kan si. Jesuh thawng i mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Van pangpar dawh bang zong chim lo mi nih kan nih dawhnak mi kin hmuhter hna. Jesuh thawng i rimhmui kan si. Thurhnawm hlah usih, Jesuh thawng i rimhmui kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Amen. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah thar in hrawm dih ko hna seh. Amen. Sabik ah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuchun caan i hla ka sak dingmi cu kan ton ti lai timi kha rak si lai. Hi lei Khualtlungmi kan si, dawm duh a lengmi kan si lo. Kan vailam cio put in sui khuadawh lei cuan ruahchannak ngan he kal liomi kan si. Kan vailam ta put cu har man seh, chim thiam lo lamnak nun ka ngei. In ca thomi Jesuh Khrih zohchih in hmai kan kal nikhat khat ah thangṭhat zai hla kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai, thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh ruahchannak kan ngei. Van siangpahrang dawtmi fa kan si, Khrih thisen in cawkmi fa kan si. Ngaihchiatnak sifahnak, thihnak harnak nih maw Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lo. Sunparnak chung kan luh hlan tiah Khrih tuar innak kan i hrawm ve ee. Cu nunning cu har hmanhseh Bawipa sin ka lawm ko. Nikhat khat ah kan ton te lai. Thangṭhat zai hla kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai. Thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh, ruahchannak kan ngei. A liam ciami kan dawtmi hna he zungzal Bawipa kan thangṭhat te lai. Cu ni kan pak lai ni kan hnga hringhranmi ni aw thihnak koi hen na teinak a um. A zor lo nikhat khat ah kan tu ti lai. Thangṭhat zai hla kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai. Thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh, ruahchannak kan ngei. Nikhat khat ah kan tun ti lai. Thangṭhat zai hla kan sa lai. Hi lei zong ah kan thangṭhat lai. Thangṭhat awk tlak kan Pathian, nun pek awk tlak Bawi Jesuh, ruahchannak kan ngei. Bawipa na sunparnak ca ko seh. Mah bantuk fapa te ngeih kha kan tumtah khawh lomi fapa fim te a si. Bawipa nih hmang chinchin ko seh. Hi Khrihfabu hlasatu he kan ngeih lo ahhin Bawipa nih cawmkeng seh law, ṭhanter zokzok seh law, Khrihfabu hruaitu le tangtla tu zohkhenhtu ah hmang chin lengmang ko seh. Amah hi Sai Cung Tum sianah a kaimi si. Phunphun te thiammi si. An sianah solo sa lengmang mi a si. Nihin hi a rak kan sakpiak i ṭha ngaingai. Hika na rat pha te kha hla ka sa lengmang lai ti kha na rin lengmang lai. A pa cu tei ngaingai cang. A pa cu hla sak zongah a hmaan deuh tawn lo ee. A dang hopi zong kha a sak lengmang nak a si. Ngaih zong kha a nuam ve thul. Ṭha tuk Pathian sinah kan i lawm taktak hin tuk fim ti ngaih hi. E nihin hi naite kan meeting kan ngei hna ti thaw kan rak thanh i kan thanh kho tawk kan thanh ko nain thanh kho lomi ti zong an rak um pah i zarhpini cu Laimi le Khrihfa mi nih cun Bawipa thangṭhatnak ni a kan hman ni si i mah le Khrihfabu ahcun a tam deuh cu i pumh ding hrimhrim kan si. Mi Khrihfabu va pumh lengmang ka zong kha a ṭha lo tinak si loin hrusei deuh le khimping deuh ahcun va kal pah ding si. Caan caan cun thlarau le thazaang lak nak si. Hrusei zong ah kal lo, khimping kal lo i Khrihfabu ah chuah lang lo um hi caan sau tuk um hi a ṭha lem lo i minung nih ṭhatnak zong tong khomi kan si, sinak zong tong khomi kan si tikah Khrihfabu nih theih lomi kan si sual lai maw ti kha ruah a herh ngaingai. Khrihfabu he kan i hlat tuk ahcun zei ruang dah kan i hlat ti kha ruah awk tampi um i Khrihfabu cung maw kan lung a tlin lo maw, hruaitu cungah dah kan lung a tlin lo ti kha ruah awk um ngaingai i Khrihfabu pakhat si ṭung i Khrihfabu chuah lang lo i a caan te kum khat kum hnih kum khat dah kum khat voi hnih men a chuah lang hi Khrihfabu chung tling sinak hmaan lomi si. Cucaah cun ho cio kan si zong ah zarhpini cu Bawipa thangṭhatnak ni kan hman mi ni si bantuk in kan dam sin pan ahcun mah le Khrihfabu te hin pumh khawh zuam hna usih law cun crusade camping a bawmh ahcun caan caan cun kai fawn ko usih. Thazaang laknak si a poi lem lo. Crusade camping um pat ai tiah Khrihfabu ka tah lengmang zong kha a si bik ve lo. Thazaang laknak kha Khrihfabu ah hman zong hau ve i mission ah thazaang kan lakmi kha Khrihfabu ah rak tlunpi rak chuahpi i kan hawi nih thazaang an kan laknak ding caah ka chuahpi ding bak khi si. I Khrihfabu dang kan kal lengmang ahcun a dongh ahcun kan thinlung a dang. Kan thinlung a dan tik ahcun Khrihfabu kan thla ta ti lo. Khrihfabu kha a derthawmmi kan lawhter i santlai lomi kan lawhter i zumhnak ngei lomi kan lawhter i a donghnak in kanmah le kanmah kha kan i ṭhawl. Um nuam ti lo. Kan kal tawnnak ah zong khan kan ruah bantuk a tlamtling hlei ti lo i kan vaivuan tawn. Cucaah cun lenglei kal zong kha a ṭha lo tin a si lo ṭha ve ko. Keimah zong caan tampi Khrihfabu dang hin ka kal ka pum ve ko i kan Khrihfabu kha ka philh bal lo. Kan Khrihfabu ah khan ka thinlung ka chiah peng ko i ka hmurka in thawnghrang chim kho lo i ka nun zong chim awk ka ngei lo nain Khrihfabu ah chuah kha ka rian si i ka va kal hnawhmi ti tirawl zong kha Khrihfabu ah ka chuahpi ding si ka ti ka chim khawh ve lo caah si. Lenglei kan kal tikah hin Khrihfabu thangchiatnak min ah kal hlah usih. Khrihfabu santlaih lonak phozarnak min ah kal hlah usih. Khrihfabu ah khan kan kal hnawhmi thawngṭha kha tlunpi si chuahpi si law Khrihfabu nih a theitlai a theipar ei ve usih. Cucu ṭha bikmi si i bu dang ah Khrihfabu dang ah thawngṭha kan va ngai i kan Khrihfabu kha a derthawm ah kan ruah i santlai lo kan ruah i a thimi kan ruah i bu dang kal lawng thinlung lawng te kan ngei. A donghnak ahcun kanmah nun rocarnak kha si tawn i bu dang nih kan thei ti lo, zei bantuk kan nun a ṭhan le a zor zong kan thei ti lo i an bu kan i kal kan i pumh lawnglawng khan an kan duh sawhsawh i a donghnak ahcun mi vaivuan ah kan hmuh ṭhiamṭhiam. Cun bu zong dang zongah kal ko cawng cawnpiaknak tampi ngai ko sih. Kan Khrihfabu philh hlah usih. Khrihfabu daw sih. Khrihfabu hi i daw sih, i rem sih. Lungthin khat ruahnak khat bak in um si law cucu cu thlarau lei ṭhan cu si ko. Zeipi thawngṭha kan chim thiam lo zongah khan thawngṭha chim thiam cu an be i chim kho lo kan tam deuh lai i Khrihfabu philh hlah usih ti hi ka chim ka duhmi a si. Nihin ah kan naule tete zong Khrihfabu mi tampi thawngṭha chim ṭhaṭha hlasak thiamthiam ngaih awk le pumh nuammi lakah na rak kan telpi thazaang na kan peknak cung kan i lawm tuk. Kan i cu santlai lo te kan si, mi tlawm te kan si i thazaang na rak kan piak hin thazaang kan lak ngai. Hlan nan voi kan sak bi hin kan thinlung a tho tuk i hlasak thiam zong kan lo, hlarui thiam zong kan lo i nanmah nan rak kan telpi hin ko thazaang tampi kan lak ve cu. Cun ka bia a sa ta ko lai i aho paoh chairman kan ṭuan pumhruaitu kan si paoh ah khan hla hruaitu zong nih hla phung nga tang kan sakpi hlah u. Hluang nga nak nih a cung zong kan sakpi u. Zeiti awk dah kan rat? Pathian bia awk le thangṭhat awk kan ra. Thawngṭha chim ngaih lawng zong a za lo. Thlacam lawng zong a za lo. Hlasak zong kha vuai tein diriam tein Pathian biaknak thangṭhatnak ah caan kan hman ding a si i hlasak kha mi tampi nih thazaang kan laknak le kan diriamnak kha a si ve caah a sa kho lomi cu i din ve ko hna seh, a dir kho lomi kha ṭhu ve ko hna seh, a dir khomi a sa khomi nih diriam te sa selaw nazi cheu chung tal hi Pathian thangṭhatnak ah hmang ṭi hna u silaw hruaitu paohpaoh nih khan kha khan kan hruai to te kha chim ka duh i cun hruaitu zong cu ruah lo pi a kan i fial lengmang mi cu kan program kha kan suai zong ah kan thlen lengmang caah khan kan suai cawk ti lo kan thlen kan suai kan thlen lengmang tik khan aa ning cang ti lo i chuahsam khan nam chan si tikah khan ruahzia kan thiam kan hau i hruaitu a simi nih cun biakinn kan rat tikah kei tah nihin hi zei rian dah ka ṭuan sual lai thlacam maw ka si lai hlasak maw si lai thla maw pumhruaitu ka si lai maw zeidah ka ka ṭuan dingmi hnga maw ralrin tein pumhruaitu ka si zongah zei bantuk Bible dah ka rel lai timi kha ready kan ngeih hau rak sawh in kan rat ding si lo taktak in Bible cacang te kha kan i lak i kan i gawl cia i kan i ṭial cia i pumhruaitu ka si pumhruainak Bible thlacamtu sin thlacam awk kha amah lam kha rak tin cia cu kan i hrimhrim ready kha kan rian bak rak si tiang kha van chim ta ka duh si i thawngthan awk ka van ngei ta ka van chim ta lai ka dir hnawh chan mi thawngthan si nain thawngthan hlan tam deuh ka rak chim i Bible siang lein thawngthan kan fial i a konglam Bible siang ah rian bawmtu kan herh an ti rian bawmtu auhnak a si. A cunglei kong he pehtlai in Chin Baptist Theological cu June ruk thawk in on a si cang i siangngakchia zong 60 leng an lut cang. Cucaah rian bawmtu nu pakhat lawng rian bawmtu pakhat lawng nih siangngakchia zohkhenh cu a har deuh caah a dang pakhat lakchap ding in hruaitu upa pawl nih meeting ah ceihchahnak an ngeih caah cucu auhnak cu thawng rak kan thanh piak an ti. Cucaah rian bawmtu rian rian auhnak kong hi nan Khrihfabu ah nan kan thanhpiak nak lai zaangfah kan in nawl hna. Rian bawmtu, rian a soktu a tanglei bantuk minung a si lai. Hakha Chin Baptist Convention he aa pehtlaimi Khrihfabu pakhat khat ah chungtel member a si lai. Nu si lai. Bible sianginn ah a riak khomi, nazi 24 chung caan a pe khomi a si lai. Cun buaih pakhat a lami a si lai i cu buaih lakah cun Bible sianginn lei Bible lei buaih a lami si kan duh deuh. July nili niruk chungah CBTC principal sinah a min a pek lai. June, July ni sarih ah Interview tuah a si lai. Mirang ca kha ka cawn ve mi si lo caah ka van harh deuh ve. Interview zong cu kei ka ruah ning an ṭial ti lo i July ni sarih ah cawn nil ni ciah lai. Tuah a si lai an ti. Alah kha kha ting hnih a si lai ti a si. Cucu cu thanh kan fial mi si i kha sianginn ah rianṭuantu kha Bible sianginn in buih la ciami ai ve kan fanau kan fanau a min ko cu oh kam si kampi in ti a min kha ka van la kho zok zok lo i kampi pakhat lawng kha si minung 60 zohkhenh ne poi bak lo pumrua nih le hme fawn anak ngan ngan an si fawn tikah khan upat awk zong hi a har ngai caan caan ahcun mifim nih cun an upat ko nain cheukhat nih cun upat zong kha an pe tawn lo i a har ngai ngai zohkhenh a har i cun nu kha an caah nu zohkhenhtu kha a dang bak in auh siseh ti khan an ti nu zohkhenh hi pa nih zohkhenh hi har ngai ngai i an khan chungah va luh va chuah len kha nu khan ah pa luh ngah lo pa khan nu zong luh ngah lo cu tikah cun nu zohkhenhtu khan nu kan auh lai an ti cu nu awk cu nazi 20 chung caan ṭha te pe khomi cun an duh ahcun kum upa nawn siseh mithmai ṭihzah awk tlak in a ummi siseh ti kha an duh. Cun zeihmanh a tawng a tham lomi te nun thianhlimnak a ṭanhmi siseh ti kha an duhmi si i ca cun cu bia cu an ṭial lo nain meeting ah khan kan theihmi si caah cu bantuk cu kan Khrihfabu chung le hi convention ram chungah a duhmi a sok khomi sin sok khawh a si lai ti kha van chim ta ka duhmi si. tampi lunglawmhnak ka ngei. Atu cu kan sawm Pathian rian kan ṭuannak lai sukholtu zaangfahnak tein Sihrawn pa le Biak Hu Pastor upa Kep Nawn ting thlan an campiak lai. Sukhol lio di cung zaangfahnak tein kan fale pahnih ting solo nan sak thlan nan sak piak te lai. Ai. A ṭha tukmi Pathian, na min thangṭha ko seh. Tuni zong nangmah thangṭhat ko dingin kan nun a derthawmmi nangmah nih ṭhawnnak he na kan thuam i nangmah thangṭhatnak hmun ah na kan hruai caah kan lung ai lawm. Na min kan in thangṭhat. Maw ka Pa, chaw le va na kan kentermi nangmah thangṭhatnak, nangmah renhnak ding caah chaw tlawmte na hmaika kan rak put cang. Hi chaw kan putmi hi nangmah sunparnak caah si ko seh. Ka pa cu lawng si loin cheuhra cheukhat maw ka pa dum le hau in a chuakmi an hringso hna siseh, maw ka pa nangmah kut ah a rak pumi nangmah nih hi kan chawva hi maw ka pa let tampi in thluachuah na kan pekpiaknak lai na sinah zaangfah nawl thla kan cam. Petu vialte an nunnak zongah nangmah caah pek duhnak thinlung le pek awk a ngei zungzalmi an si khawhnak lai nangmah thluachuah rel zia a thiammi si ko hna seh. Nihin ni kan chawva vialte nangmah kut ah kan in chenh ṭhan. Lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Kan fale nih an i lo ca keimah nih hla ka rak sak lai, ka kan hnulei ka rak sak ciami kha siselaw. Nifatin in ka Bawipa timi hla kha si ṭhan lai. Nifatin. Tunai kha than mi ka chim chim ka philh di kan nun yak thah deng ma ka chim dum si si nupu pawl rawchuan tintan an tuah i cawn ning ani khi rawchuan cawn a duhmi nan ma cun ret piak na si lo me kha acun ra cio lai. Nupi phat si rawchuan thiam lo he tha lo taktak. Nan vale ding kan tuan ne kan hong tlun ne me thaw lo zong thot lo chin chin, me thaw zong thot lo chin kho lo e. Thaw lo mi kha thot deuh na kan chuan thiam hau e, thaw mi thaw chin chin chuan thiam hau e. Kan hong tlun lai kan i ngaih tuk cang lai e. Rawchuan nan thiam ahcun me thaw thaw ne kan dang cang lai e. Ha ahcun tintan ah khan na si khawh ahcun nupi zong nungak zong Hapoh chungkhar rawl chun kan herh caah pasal zong a herh cun cawn ding si, nu lawng si lo, cawng khomi paoh a herh tuk ahcun tinran an rak kai cio lai ti kha thawng kan thanh ter. Cun nihin chun pumh dih khan ṭin loin meeting kan tuah hna lai i nihin hi oi dang tawn zongah June thadi ahhin June isi meeting tuah rak si tawn Khrihfabu ah ret zong an tuah cang tuah cang lo ka thei lo, an tuah rih lo zongah kan khat deuh hna si lai i June thadi hin June isi meeting tuah bak si, kum khat ah voi hnih meeting a si. June thla le January thawhka tuah si tawn i kan zong hin kan tuah lai i a sui pa zong rian tampi lakah lo in kan tlun hnawh kan lawm ngai hi. Khrihfabu dawt si, Khrihfabu meeting kan ngei lai kan ti i ah an tuh mi tu kon se an ruat bo kan hna tla lai ti hin a la hrimhrim lo. Nangmah a herh tuk, keimah kha a herh tuk, kan ruahnak kha i fonh cio i a ṭha bik mi in kal phung si. Keimah ruahnak theng a si lo cun ka hna tla lo ti kha a si lo i mi ruahnak cio kha i cohlan cio le pom cio hau i kan i bawm cio lai. Khrihfabu na kan dirpi lai, na rian kan ṭuan lai, na kan ṭhithruai lai timi kha meeting tampi kai ning ko hau i meeting kum khat voi hnih te a si ko mi cu a rami chung hin ṭin lo tein meeting kan tuah hna lai ti kha sawm kan duh hna i cun nihin ahhin a hlei in lunglawmhnak kan ngeih khunmi cu ramkuang nu le pa te chungkhar nih an hin cu kanmah nih kan dangh hna lai an ti, chang kan i fun hna lai an ti, chang kan fun ti chun cu ah chang ai ding a si ka ngai ngai pum han di zok zok se ti ka duh nak hin ai di kho ve rih lo. Pathian nih Pathian ram caah an dih hemi vialte kha cinken piak hna seh, thluachuah pe hna seh law thluachuah hmuh duh ve mi nan um ahcun hmaizarh zong cawn khawh si ko. Chang theng a si lo i zei paoh kha si ve ko i i cawn khawh si ko ti kha vun than ta ka duh i meeting kha phit lo ti kan ngi hna lai. Pum dih khan lakphak ti le sang kan hna lai ma khan meeting kha kan van kalpi pe te hna lai. Caan sau kan tuah lai caan tawi ti si ko le ti kha van than ta ka duh mi si. Tampi ka lawm. Atu cu ka caan dih thluahmah ko. Pathian bia kan theihnak le kan ngaihnak lai. Pathian bia chimtu pa a caan kan pek cang. Amah ding a dongh tiang te ṭavuan nan lak ve cang te lai. Kan i lawm. Kan zapi kan dir hna lai. Bawipa sinah sunparnak voi thum hallelujah kan pe hna lai. Kan miphun le kan ram caah thla kan cam ta hna lai. Atu ah ramtang ah harnak tong i hnangam lo taktak kan tlong lengmi tampi hna zong an um. Nihin ah thonginn ah minung 37 pariat atu an um rih. Nifati zarhfatin kan kal i thaing zong hi thonginn ah kan va kal rih lai i thongtla hna thongtha kan va chim rih hna lai. Thla kan va campiak rih hna lai. Bawipa nih annih zong thonginn chung a tlakter hna zong hi Bawipa remruat lawng te si. Bawipa nih hi chung hi Bawipa he an i neihnak hmun si nak hnga miphun caah an nunnak an caan harnak an temh tawnmi sullam ngeih nak hnga ni nih ramtang ah ummi kan fa kan nau vialte hna nizan nai zongah Mindat le pakhat nih a thimi an um pah rih fawn i nihin kan thlacamnak a ṭhawn deuh le an him deuh ve, kan thlacamnak a ṭhawn lo le an himnak kha a pan deuh lengmang ve mi ka si i kan i kan i vennak hi zeihmanh um lo kan thlacamnak lawng a si. Na thlacamnak hi sullam a ngei tuk dakaw minung nunnak tiang a khamh khotu thlacamnak dakaw na ngeih cu. Hallelujah. A lak in na chiah na chungkar ca zong thla na cam lo sullam um lo mi si maka. Zeicaah thla na cam lo cun duh tawk in a chaw le na nih a bauhmi hau bantuk dum bantuk a si cu. Thla na cam ahcun na chungkhar khi nihin zong ah kan chim te lai hi aho sin dah kan theih cun tette a khangtu hi midang an si lo Satan nih tette a khan. Zeitindah tette khan Satan tette khan mi lakah thazaang ka ngah bik mi pakhat cu na si ti cun Job cu zeitindah ka tongh khawh lai nangmah nih pei na hau na kulh i zeitindah ka tongh khawh lai a ngeihmi zong ka tawng kho lo a ti. Hallelujah. Zeicah Job nih Bawipa sinah thlacamnak a ngeih peng hna caah Satan nih a tawng kho lo ee ti si. Nen ah kan miphun le kan ram ca kan chungkhar Khrihfabu caah hin kan thlacamnak hi sullam a ngeimi si. Kan ram zong rau lo te ah thlennak hmuhnak hnga kan zapi tein hmunkhat te ah thlacamnak kan ngei te hna lai. Sunparnak hallelujah voi thum kan pe lai cu dih hnuah thla kan cam lai donghnak sau bik aho sin paoh kan i hrawm te hna lai. Sunparnak pe hna usih. Hallelujah. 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 Hosanna a thiangmi ka pa, ṭihzah upat tlakmi ka pa, kan nunnak a kan vengtu ka pa, kan himnak lungpi ka pa, kan hauhruang a kan vengtu ka pa na min thiang thangṭha si ko seh. Khrihfabu na kan ven a thi kho kan si. Bawipa member chungah pakhat hmanh thi loin tuten zarh hi him tein zarkhat kan chuah khawh hi kan ṭhawnnak a si hrimhrim lo ti ka pa fiang ten ka theih. Bawipa keimah zong nih ka veng kho hna lo. A kan vengtu cu ka pa nangmah na si. Bawipa nih ni tiang lam a kan hruaitu nangmah na si. Ei le din kong ah mualpho loin a kan cawmtu cu ka pa nangmah na si rih caah na cungah ka pa kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa mirum mi ṭhawngṭha kan um lo. Bawipa nifatin Bawipa kawlchom ei chom kan si ko lio zongah nihin ni tiang ka pa ei awk ngei loin mualpho zatlak a phanmi pakhat man kan um lo caah na cungah kan i lawm ka pa na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa nangmah cu a kan cawmtu taktak na si. Bawipa chungkhar vialte chungah Bawipa kan damnak, Bawipa kan ngandamnak a kan vengtu na si. Hallelujah ka pa kan himnak Bawipa na min thiang thangṭha si ko seh. Bawipa nihin hi member vialte hna Bawipa mah le mah aa zoh kho lomi vialte hna tukhal ṭha nangmah kan in ngaih cah ka pa kan i lawm na min thiang kan thangṭhat ko. Bawipa zing an thawh siseh zan an i siseh Bawipa nangmah vennak hi Bawipa fiang te an theih i Bawipa nangmah thladem tangah kan um ti fiang te an theih i nangam lawmhnak he an ngeih khawh nakhnga ka pa nangmah nih an nunnak ah fimter law an thlarau mit auter law an thlarau hna awnter ko sawh tiah ka pa hi member vialte hna Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa cu lawng si loin nihin ah Bawipa kan miphun le kan ram hna na ven hna i Bawipa kan pasal ṭha hna na rak ven zungzal hna nak kha na kut kha ka pa dong loin ka pa sam ri ko sawh. Bawipa kan pasal ṭha hna Bawipa kan miral ṭha hna cungah ka pa kan himnak Bawipa na phaw cu ka pa kan khuh piak rih ko sawh tiah kan miphun hna le kan pasal hna ca zongah na sinah ka pa thla kan cam rih ko sawh. Bawipa kan ram zong hi ka pa nangmah nawl lawng ah hin Bawipa ram thlennak hi um ti ka pa fiang tein kan theih i Bawipa nangmah kut lawng ah hin ram pumpi himnak zong le ram pumpi thlennak le hruaitu ṭha peknak ka pa nangmah kut lawng a um. Na mi hna nih ka pa nangmah nawl an ngaih lo tikah hruaitu ṭhalo in na hrem tawn hna i Bawipa nangmah an in kaltak tikah siasal an biak tikah hruaitu ṭhalo na pek tawn hna i cu chung in cun ka pa nangmah nin kawh ṭhan i nangmah nih na khamh ṭhan zungzal hna bantuk khan nihin ah Bawipa kan miphun hna vialte nih Bawipa kan ṭhawnnak hi hriamnam si loin le kan ṭhawnnak hi kan miphun thazaang si loin Bawipa nangmah na sizia hi ka pa kan pemter chin law cuticun ka pa nangmah hmaika kan kun i Bawipa kan miphun nih ka pa na sin le kan vel ṭhan tikah na miphun Israel mi hna cu luatnak na pek ṭhan hna bantukin kan ram hi ka pa luatnak kan pe ko sawh tiah ka pa na sinah bawmh kan hal ko. Bawipa hruaitu ṭha kan pe ko sawh. Bawipa bawmtu ṭha kan pe ko sawh. Bawipa ramchung ramleng rianṭuanmi vialte cungah ka pa nangmah nih ka pa umpi ko hna thluachuah ko hna. Ninak ka pa member vialte hna Bawipa dum a tuahmi an um, hau a tuahmi an um, steel arva a zuami zong an um. Bawipa cinthlak a tuahmi zong tampi an um i Bawipa nifatin te rian ṭuanmi hna, letama ṭuanmi hna, kutzung thiamnak rian ṭuanmi hna, zungkaimi hna phunphun kan um ka pa. An rianṭuannak cio ah ka pa nangman in hin ni tiang na umpi hna thlawn na suah hna. Bawipa an rianṭuannak a khawn deng khonak chuang in Bawipa nihin ni tiang na khamh hna bantukin Bawipa na fale hna hi mai zarhzar khat chungkar an hlannak ah ka pa nangmah nih him tein veng rih ko sawh hna. Bawipa hmai zarhzar khat chung zong thih lonak zual kawhnak thawng pakhat hmanh thei loin dai ten ka pa zarh khat kan phak ṭhan khawh nakhnga na kut thiang chungah ka pa hi na fale vialte hna member vialte upa bik ngakchia bik tiang na kut thiang chung ka pa thar kan ap ṭhan hna. Nen a cin thlak a tuahmi hna vialte an vawlei seh an thlaici seh a ngeitu thluachuah a pe cu ka pa nangmah na si caah ka pa nangmah nih thluachuah pe law thei ṭhan tlai i thei tam an tlai i Bawipa still arva nih Bawipa karhnak an ngeih khawh nakhnga ka pa nang nih thluachuah pe ko hna ti an ca zong thluachuah kan pek ko hna. Bawipa cu lawng silong ka Pathian Bawipa in fale hna Bawipa thlarau le ah Bawipa an nunnak a tolh sual nak hnga lo anmah lawng an um lio zongah ka pa nangmah nih na aw theihter ko hna. Bawipa zing an thawh ka pa bia ruah ko hna. Zan an ih ah ka pa bia ruah ko hna. Chun an kal ah ka pa bia ruah ko hna. Thlarau lei in ka pa a tolh sualmi an su sual nak hnga lo Bawipa nangmah he naihniam te an umnak hi ka pa an theih i an thei an fian i Bawipa nangmah mithmai ka tlon hi ka pa nangmah nih thiamter ko hna tiah hi fanu fapa vialte na thlarau le an nun zong ka pa nang nih zaangfah in ṭhanter ko hna ti zong na sinah bawmh kan hal. Bawipa nihin ah na fale hna sinah Bawipa na bia chim dingah ka pa ka timhtuahnak kan ngeihmi zong hi ka pa sullam ngeihter ko. Bawipa thluachuah na pek cangmi a si caah Bawipa hi nihin a ngaimi vialte hna caah sullam um hrimhrim lai ti zumhnak ka nei. Bawipa nihin Bawipa kei a saltu Bawipa hmurka hi cu ka pa chimnak suah men lawng si. Bawipa hmual a ngeihtertu cu ka pa nangmah Thiang Thlarau lawng si caah Thiang Thlarau nangmah tu nih fale nunnak thinlung ah bia chim law na aw bantukin fiang ten theihter hna law na thinlung in muhter hram ko hna tiah Thiang Thlarau nangmah zong bawmh kan in hal ko. Bawipa kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Nihin zong ah ka pa Khrihfabu caah Bawipa meeting tuah kan i tim. Bawipa nang nih kan zaangfah hram ko. Meeting zong hi ka pa nangmah duh tein ka pa Khrihfabu hi kan i hruai khawhnak ah sullam a ngeitu kan si nakhnga fimnak petu ka pa nang nih zaangfah ko, kan zaangfah ko sawh tiah kan meeting kan program vialte zong na kut thiang chung kan ap dih ko. Kan i lawm tuk ka pa, nangmah lawng kan in bochan, nangmah hlei na bochan awk kan nei lo. Nangmah lawng kan zeizong na si tiah kan nunnak vialte na kut thiang chung kan ap dih ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Hallelujah, kan i lawm tuk hringhran. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kan zapi in thu ṭhan hna lai. Le nihin cu kan caan hman ning zong kha kan vun vai vuan pah i zeikhom sia bulletin kha kan ṭial hin hika hin hmunthur hin nan kal tak ti le hohmanh nan rut lo ṭung i catlap zong kha a pam ka ti caah khan bulletin kha kan chuah ti lo nak ka si. Zeikhom sia bulletin hi caan hmangtu ca lawng ah kan chuah cang lai i Hmaizarh cun hika project ah hin bulletin kan ṭial lengmang cang lai. Computer zong kan kan chiah ko cang caah khan cu tin timhlamhnak kan ngei hna lai. Cun caan thiah kha siahre kha nam nih khan an zapi thiah lengmang law phone kha rak ka sen law atu hi kum khat lawng caan ka hman ding ka si caah khan atu nai i series sermon kha Mathai kal kha Mathai man kha chuah dawh kan si lo Mathai dal hranak zong kan phan kho lai lo kum kan chuah hin mah caah cun atu hi kan vun thlen ṭhan lai zeicah cun Khrihfabu ca a herh tukmi thil tampi um caah khan thawngṭha kha kan vun thlen ṭhan lai i series in a pe pe in chimmi kha kan vun ngol ta rih hna lai i a biapi deuhmi Pathian bia theih ding simi kha tam deuh kha kan vun chim ṭhan hna lai. Series si lo caah siahre zong thawngṭha chim na duh tik paoh ah khan na ka chawnh i caan thiah ding na ka chim paoh ah khan tutan cu keimah phung ka chim lai ti kha rak i tenh khawh si cang lai. Series sermon si ti lai lo ti kha caan nangmah zong caan la kho ding in caan kan onh ve. I a ṭha tuk hringhran. Khrihfabu ah hin atu kan chim bantuk khan hika hin Khrihfabu ah hin papek deuhmi a hlei in usa pek deuhmi tete khi kan ngei cio kan zapi te khan kan ngei cio hna. I a cheukhat cu thangṭhatnak usa a pe tukmi zong khi kan um. A cheukhat cu thangṭhatnak usa pe bak ve ṭung lo i biatak lawng bak te a kar hlangmi khi an um ve a cheukhat cu. A cheukhat cu thangṭhatnak zong siseh cun biatak zong siseh tiah a kalmi zong hi kan um ve. A cheukhat cu tipil in bak hi khamh a si ko ti i usa pek i tipil in bak hi tutan zarh khat a chuak zong ah minung mah zat cu tipil in ing ti tipil in bak hi khamhnak si tiah usa pemi party zong hi kan um cio. Cucaah hin minung nih hin cu bantuk lak ah hin kei cu ka le deuh hin ka um ko lai tiah an ti i a kei cu thangṭhat le lam lo cun si kho lo van hla sak i sam hla sak i lam lo cu ka nun ne cat lo ti cun cuka sinah vai pumh kha a poi lo cu hna sinah thangṭhat ko hna seh ka ti. Kei ka chim duhmi cu member hi tlaih ka duh lem hna lo zeicah cun an nunnak ah Bawipa nih a hruainak ning hin kal ko hna seh ka ti kei cu. I khamh tuk zong ka duh lo a kalmi zong khi auh tuk zong khi ka duh lem hna lo ka ti ka ti tikah member kha ka dawt hna lo khi a si lo khan kan nunnak ah Bawipa nih a kan hruai ning cio kha a khat cio hna lo caah khan a kan hruainak deuh ah khan kal cio ko hna seh ti hi kei cu ka duhmi a si. Aw biatak a chim deuhmi si ti ahcun biatak ah thazaang la ding cun thazaang lak kha biatak chimnak bu ah khan i pumh i thazaang lak kha a poi ka ti lo. Asinatein kei nih cun hiti hin ka ti hna mi cu zei a si ti cun Khrihfa na si i nangmah Pathian biakinn thiang ah naa tel khawh lonak biakinn cun vai pum bak hlah ti kha kei cu ka dirhmun kha a si. Nangmah hrimhrim i program ah naa, naa tel khawhnak Khrihfabu ah khan i pum law zeicah ti ahcun zarhpini i biakinn ṭhutden cung lawng i ṭhut sawsawh kha caan a paam tuk ka ti kei cu. Zeicah van ah kan laksawng a sung tuk si ta. Ṭhut i ṭin, ṭhut i ṭin thatham cu zei laksawng dah na ngah lai vancung ah? Cucaah cun na ti khawhmi tampi um. Tette khan lawng si lo, hlasak khawh, hla hruai khawh zong si. Hika ah ṭhutden fim le chiah tiang kha ne ne ah caan tampi na pek khawhnak, naa tel khawhnak rian ah Pathian inn thiang chungah rian na ṭuan khawh ve i a loh tama na si khawh ve nak biakinn ah khan i pum ti kha kei cu thazaang pek kan duhmi kha si. Zeicah ti cun cucu cu van ah kan zun lai dingmi kan laksawng tampi kha si te lai. Cucaah cun ṭhu sawsawh hlah u. Ṭhu sawsawh kha a paam tuk ee. Nan paam tuk hringhran. Bawipa nih aan hman khawh dih hna. Bawipa nih a hman khawh lomi hohmanh an um lo. Hallelujah. Bawipa nih hman a duhmi vialte aa pemi vialte hi Bawipa nih a hman khawh dih hna. Lungtekep hmanh hi a herh ahcun a hman khawh hna mi kha si i langak te hna hman kha cu a sang tuk cang. Lungtekep hmanh herh ahcun a hman khawh mi kha si. Nihin ah cu hna lakah nang kha cu aan hman khawh tuk caah Bawipa ah khan zei kei cu san ka tlai lo mi chambau ka si ti kha maw na nunnak ah khan toidor phunphai si i toidor ṭung lo i Kawl holh in cun auh cua kei cu biachim ka thiam lo i mu ka chim lai ti mi nak na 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 khaw rim cikcek i biachim hmangmi pawl khi bia an bia lak dan khi an bia phawh khi ka cu saupi biachim ka thiam lo ka cu ka phungchim sau lai lo hei ti hrawng an ot khin cun i ready cang ko tuan ah na ṭin tak hna zong ah a poi lem ti lo zeicah cun an phomh cang lai ti kha a fiang ka chim duhmi cu kha kha bantuk i santlai lo ka si timi kha lih lawng te si lih lawng te si. Hmaizarh ah zei kong dah chim ding ah ka nunnak ah ra ti ahcun tutan si lo hmaizarh ah Jesuh nih a huat tukmi thil a um i anmah chan ah hin Jesuh nih a huat tukmi thil a um i cucu zeidah a si ti cun a ṭuh pawl kha a huat tukmi pawl a um. Cucu Mirang nih zeitindah a chim ti cun hypocrites a ti i hypocrites timi cu Lai Kawl nih khan hliwat dawtu a ti i khatlei Lai holh nih cun midepde ti lawng a ti. Midepde ti lawng si lo hansawng dawtu ti khi si. Hansawng hmangmi hna, ziathuh hmangmi hna, Pathian biakinn zongah hansawng, zeital sak zongah hansawng, i pumpek zongah hansawng, bantuk a lo tuk hei ti bantuk pawl hna, Farasi a huat tukmi hna kha tuchan Khrihfabu ah hin kan khat tuk ve i Bawipa nih a duhmi cu yu ta ta tein i pumpek hi Bawipa nih a duhmi a si. Hallelujah. Bawipa nih hei pek ko ṭung i ai kei cu hi kei cu ka chambau ka si ti i i kuai zong ke Pathian nih a huat tukmi kha si. An peknak sun tho ko diar ko Bawipa nih a ka pekmi si ka chim lai ti ko. Zeicah Bawipa cu kan sining in chim le kan sining tuah kha ningcang lo i i toidor zong kha Pathian nih a remmi thil kha a si lo. Khat le cun ka cu chim ka thiam lo te an ti lai ah ra ko te hei thawh tik i mi hmai hei chuah khi a hngak mi zong tampi kan um i kha bantuk kha kan nih cu si lo i mah lungtho tein kan nunnak ah Pathian Bible ca rel na duh cun rel ko hika nak ra ko thangṭhatnak hlasak na duh cun sa ko silole a si khawh ahcun hika hin siahre sin ah khin caan pe dih u law kha tuten zar cu ka si lai ti kha telephone in set u nan zapi ten caan nan ting di le nan zapi ten i tete khan zong kha a si khawh cun vukvek ti kainak sa khan a si khawh cun kha hmai zar cu tete khan ding ka lung a chuak tuk e ti zong kha ti ko u hi kha nan phak hnu ah nan lung chuah nak sa in khan zarkhat in nan nunnak ah tete khan ding na ngeihmi naa timhtuahmi kha sullam a ngei deuh ve. Zeicah ti cun vuk ti zong kan lung a chuakmi thil kha um e. Sinain timh lo in kan vun dir tikah a caan caan ah mi hmai ah hmual kan pho tawn ve lengmang nak kha um i Thiang Thlarau nih a kan hruai kan ti ko lio zong ah hin hmual ka pho hi a voi tam tukmi kha um. Zeicah Thiang Thlarau nih a ka hruai rua ka ti lio ah keimah lungthawhnak a rak si sual tawn caah kan si. Cucaah cun caan kha zalong te um caah khan kan zapi te hika han siahre sinah caan rak pe dih u law cuticun caan kan hmang dih hna lai i zarhpini hi a zapi tein Bawipa thangṭhat Bawipa ni si caah Bawipa caah caan kan hmang dih ko lai i caan tawi caan sau ti um lo ti kha chim biahmai ṭhiah chim ka duh ta mi kha si. Hi ka lawm nihin ah zeidah chim ka tim ti cun Salm 91 nak chim ka tim mi a si. Cu hlan ah biahmai ṭhiah chim ka duh mi cun zeidah si ti cun atu hi kan nun hi zoh tuah hmanh usih law zeidah kan lawh ti cun tlawmpal te a hun i ning cang bom thawng tlawmpal te a thei ti lo i hika tlang zong ah bom a hung tla ti lo caah khan tlawmpal te daw dakaw nan ha a hung ngam bantuk te um cu tu hi mah lo ahcun zan ih lai hi mangṭha mi hi nan tlawm te ṭheo lai ti ka ruah. Kan hnulei hrawng bang hna cu khoika ah dah kan i thuh lai zeitin dah hi vawlei khuaram ah an ti in pa hrawng hrang vawlei an i cawh pah khat lei in a cung in tah bom tlak sual ah an hei ti an sual ah sual ah tinak khan an him lo tuk ti kha zeitin dah kan khan sa ti cun ka him bak lo ti kha kan khan sa dih kan zapi tein. Hika pumh rak rat zong ah hin ka him bak lo inn ka ṭin ah hin inn ka phan lai ti hi amah kan khan kho bak lo i inn phak lo in lam ah hin hei check i phone kau i khin thong inn ah phan colh khawh zong hi kan fawi kan him lo tiah kan i ruah kan nunnak ah. Nan nih lei bang hna cu si lo maw mino deuh pawl tlangval nungak deuh hna cu cheuhlan sung pawng hrawng phak i khi vaten khi ka him bak lo ti hrawng bak hin i thaw khi si. Zeicah sual kawl ahcun a na mui chia tuk ti zong thong tlak khawh si an duh lo ahcun. Hlan lio cu banian in leng kan va zong thong ah kan thlak an duh lo. Motor cit in khin lo banian in rak i cit khawh si lo cu rengkun kha. Malaysia cu zeitindah si ti cun khaihriat panhat den khin airport chung luh khawh nga lo a kan ṭhawl an duh lo. Khaihriat panhat den kan duh lo. Zeidah an ruang ka thei lo. Mucun akasa bawng bi khi mi khi akasa bawng bin airport chung luh bak khi Rangkun nih khin an duh ve hoi lo. Akasa bawng bi cun ai nang cu lut la i leng te kan hngak ko ti bak ka si. Inn tual ten kan hoi le thla duh zong ah thla lang te khin bi i tata piah chih hau. Nungak tlangval cun hi ti hrawng khin hei i piah ta ke hau. Fly kiss cu thlalang phen lawng khin a ngah cang cu taktak i hnamh cu ngah ve ti lo i. Ka chim duhmi cu zeidah si ti cun khati i kan him lo, hiti kan um zong kan him lo, zan kan i zong ah kan him lo. Hi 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 zeidah si ti cun Bible nih ni hmanung ahcun zeidah a cang lai ti atu kan caan hi caan chia, chan chia, hi tluk hin a ṭha ṭhan deuh le ti si loin a chia chin lengmang deuh in kan kal ti lai ti hi kan theih ding si. Bible caah hin ṭhat lei hi a chim lo Bible caah hin zeicah a chia chin le a rawk chin lai a hlan ah nan theih bal lomi ah cu bantuk cu da ngai cu bantuk rial cu da ngai cu bantuk linhin cu da ngai cu bantuk thlichia cu da ngai A hlan ah a um bal lo ti kha Mathai dal 20 dal li dal 20 dal nga nak rel cun a hlan ah a um bal lo timi pawl harnak kha a rak chuak thluahmah lai ti kha Bible ca COVID um bal lo atu a chuak ṭhan miau ciau yo kan ti zong lung kan te le cu ti zong lung an taksa bau pipi kha a chuak i kha zong kha thei bal lo kha bantuk zawtnak um kha khanak na a chia deuh rih mi a chuak rih lai. Zeidah si cu kan thei lo na tein kan theih lomi a thar a chuak thluahmah rih lai. Zeicah Bible hi a tling peng caah a tling zungzal ko lai caah khan ṭhat lei si lo chiat lei a chuak peng zungzal ko lai. Ral an i dohmi hi an i doh chin lengmang ko lai. Zeicah Bible nih pei ti cu an i doh lai. Miphun khat mi an i hual an i hua chin lai atu ah Russia le Ukraine kong ah khat le khat lei atu an i huat dan degree a kai chin lengmang khat lei ava ava so khat lei ni le khat lei kha hoi va ngai ve aa pehtlai i ralpi pathumnak zong hi a chuak lai lo ti chim khawh si lo. Zeicah Bible caah cun ni minung ahcun kha bantuk ral dohnak thawng kha nan theih peng lai i ruah zawtnak rai kha phunphun a chuak lai ti kha Bible caah khan a chim peng a si. Zeidah chim ka duh ti ahcun nihin ah hin nan zapi te hin kan zapi tein zeitindah kan khansa ti cun kan him bak lo timi kha a biatak in kan khansa mi kha a si. Mino pawl ka khuaruahhar tukmi hna cu atu ah thawnginn ah thawngṭha kan chim zarh fatin kan vung kal i rawl chanh pah in kan va kal tawn ah an tlaih chap hna an tlaih chap hna nu hi hna cu pakhat te lawng a tang cang amah pakhat te lawng a tan ni hna cu ṭap tuk i kan hlemhnak ah hin Eli nu zong nih a ṭahpi ve i an a donghnak cun hlemh ding kha an i chap chin i amah lawng thlah be a ṭha ko hi hlemh ding si ti lo hi kan hlemh len kan i chap chin lengmang lai. Atu ah pariat an phan ṭhan hoi nu lawng ah khan pariat an tling hoi ṭhan. Khualtlawn i kai i zeilo tlaih lengmang khi zeidah si hnga aw anmah hrimhrim nih hin tlaih i minthan hi ma an duh pah hnga ti hna khi a caan caan cun khua ka ruat. Ram caah miphun caah a kan tlaih bal ve tinak caah khin ma an phone chungah khin khi hmu hrim hna seh ti hi an langhter i ma si hnga ka thei lo. Biathli ka theihmi cu sile sile cu ka thei lo nain cunglei ah pastor te cheukhat he aa tongmi hna nih bia an chim timi thawng ka theihmi cu khatlei zong nih ralkap nih an nawlmi hna cu zaangfahnak ten a voikhatnak nan delete mi te khin cu za ko a voihnihnak khin nan delete zongah kan hmuh lo zongah kan i hmuhter lai lo a voikhatnak tel khi cu kan delete piak ko tiah a nawl i an nawl hna ti si i nawl bu ko zong cu hmanthlak cu hei piah zong cu ka khuaruah kha a har taktak ve mi thil. Minung hi khuaruahhar thil tam tuk lakah kan unaupa atu ka chimmi calendar a kau i a nihin ni mah cu zet cu si ti a chim kho mi kha bantuk calendar zoh thiam mi khi vawlei cung ka khuaruahhar bik mi minung an si ti i ka hawipa nih ti bantuk ka hi zong hi phone i hmanthlak zoh i tlaih mi khi ka khuaruahhar tuk mi thil an aa tel ve. Nihin ni ah nipingya kan theih lo caah ma sing ha kan phone um lo zongah kan thilri khi a tlau lo phone zong a hau lo kan phone i ti chungah kan hlonh zongah kan hmanthlak pakhat hmanh tlau lo in chiah khawh dih si kan thilri tlau lo in chiah khawh dih si thli chungah chiah dih khawh si atu a zici tukmi ka herhmi vialte kan hmapung tin kan thilri vialte inn kangh ah mei nih a kangh dih lai ti ka phanmi vialte thli chungah chiah dih khawh si kei cu thli chungah ka chiah dih a zapi ten ka herhmi vialte ka duhnak ram ka phaknak paoh in ka dawh i ka lak dih khoi ka paoh in ka phone hau lo zei phone hau lo zei thil paoh in ka lak khawh dih a zapi ten tuah khawh dih si cu zong cu delete zong an siang lo ma an delete thiam lo ma ka thei lo ka chim duhmi zei si thong chung zong hin an kar a cheukhat Khrihfabu cu kan hnulei zong gospel nubu nih rawl kan kan dangh ve hna lai an ti an dangh ve hna i cuti cu rawl ti cu kan va kal i nan na nih kan kalpi ko u a chunglei kan lut ngam lo an ti kan luhpi hna Eli nu he thla kan va campi hna thazaang kan va pekpi hna le khati khan a cheukhat chungkhat cu Khrihfabu zong nih a hngalmi te an um i nizan zong kha a dang min um nihin zong hi a dang min um i thain cu Eli nu a kal ṭhan ding kha si. Atu nai tinṭan timi kha Eli nu nih tinṭan pek dingmi si timi kha tinṭan petu kha nan van thei sual lai lo tiah ka van cuai ngia ta i cauk zong special in a chuah dih cang i cauk kha yong sung lawng ten khala lawng te si nu lawng si lo pa rawl chuan ko kha thaw i pa pawl zong a ṭhu ti phin tlangval pawl zong kha kai ko nungak pawl hi voi khat hrawng rawl na chuan na dang ahcun ma kha Korea pawl nih an uar bikmi cu pa nih rawl voi khat te chuan i dang kha an uar bakmi kha si. Chungkhar ca a zici bikmi zeidah a si ti cun rawl einak cabuai khi a zici tukmi thil ah aa tel. Chungkhar i rawl einak cabuai khi a hmaan ti lo ahcun chungkhar a nuam ti lo, chungkhar a rawk colh. Cucaah a si khawh chungin chungkhar khi hmunkhat te ah cabuai cung ah rawl ei ṭi u law nan cabuai khi nan meeting tuahnak siseh law nan cabuai khi nan biaruahnak siseh law nan cabuai cung khi meh thawt lo zongah chungkhar nuam te nan ei cu nan kaa thaw ko i meh a thaw chinchin cun chungkhar dawtnak a fehtertu cu rawhnak cabuai cung khi si chih cu a biapi takmi si ca kha kha te kha CABC nubu nih an tuah hnikmi kha si. Cawn ning an in an thawk lai i a kha tik zongah khan chuan te tak dingmi zong kha nan ei te tak dingmi zong kha a um i KFC te pawl kha a hmun ah ei beh ding phun kha a si i tu kha kal sawh lawng si lo ei ding zong kha tampi aa tel timi kha ka vun thanh chim. Cucaah cun kan him lo ti hi nihin ah a fiang tukmi cu zeitik ah dah ka thih lai, kei hi zeitik dah kan tlaih lai, kei zeitik dah thong ka thlak lai, a kan hrem lai i ka thih deng tiang ka ruh kiah dih tiang in a kan tuk hnu ah zia na phun lo ti hnu ah maw khati cun ka thi lai aa ṭhu lo tiin maw thih bu tein maw ka si ve ko lai, kei hi zei bantuk in dah ka um ve hnga ti hi atu lio ah mi vialte nih hin kan him lo tiah kan i ruah lio caan a si. Cu nak sa in ramleng zongah kanmah lawng kan si lo i atu Ukraine hun ahcun zeitik ah dah bom a tlak le bom a tlak i a peh ning le khuaruah a pit ning khuaruah ka si. Nan hmuh pah lengmang ko le nai hrawng hrang kha khuachung hon ahcun zeitik dah kan thi lai ti hi a bawhmi hnangamnak himnak hi khoi dah si hnga, himnak hi khoka zawn dah kan him hnga? Atu te hi tlawmpal te bom thawng a dai kan i ning deuh. Hi chuahtak tuah si si kho ti lo. Khi ka lei deuh ah khin a zo khua khi ka lei deuh te khin a ning khama Senthang hrawnghrang peng hrawnghrang hi ka i zei kan te sur khua hrawnghrang khi a va him deuh hnga ma, tlawmpal an kan khang dih ve hnga ma tiah a phang men um. Eh thlang in Hakha kan rak zam kan him deuh ti hi kan kan him deuh lo, Mizo ta kan him le nin himnak hi kan kawl kan kawl kan kawl peng ne himnak hi minung nih atu hin kan kawl i hi hnu ah hin himnak hi a har chin lengmang te rih lai dingmi cu zeitindah Bible ca nih a kan cawnpiak tikah cun cu ni manung ahcun e Mathai dal 24 i kan vun kawl zoh thlum ahcun zeitindah an um te lai ti cun lung Pathian thinhunnak he an ṭih te lai i vawlei tang lu lungkua chungah hin an i thuh hmanh ah hin an hna a ngam lai lo, vawlei tang lu he an kawl te lai ti si. Sinatein mah lio ah hin nihin ah himnak a um ti kha nihin ah thawngpang ṭha thanh kan duhmi hna si. Hallelujah! Himnak a um cu cu himnak cu khoika dah a si ti kha Salm 91 nak ah hin kan vun hmuhmi kha a si. Kan vun zoh tuah hmanh hna lai Salm 91 nak hi. Salm 91 nak relnak pakhatnak le pahnihnak te he kan vun rel ṭi hmanh hna le mu. Okay. Kha zaangfahnak tein himnak hmuh duh ah tinak zawn te hin kan vun thawk tuah hna lai mu kha. Ready, one, two, three. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fumi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai. Himnak hi pakhat te lawng a ummi cu cucu khoika dah si ti cun khoika dah si kan ti ahcun Bible ca nih zeitin a ti tunai ah vancung ah kan himnak cu vanram ah nan ti sual ahcun vanram kal hna nan i timh ahcun si lo maw kawi biak vanram hna kal ding kha ka himnak sin cun a ṭin lo ah kai deuh cang ka hin um beh ding in i thawh hau. Cu vanram phak ah khan cun aa hlat tuk i hika hin a lin hnit in ting hnih hrawng ah aa hlami si le kal lei kal lei hmanh ah lan seh kha zawh dawh na si lo i kir ṭhan zong ah hika ah kir ṭhan mi um ti lo. Nihin ni Pathian khi vancung khi himnak a chim duhnak si lo hi Bible ca nih hin. Khoika dah a chim duhnak si cun Pathian thladem ah a ummi kha himnak hmun cu a si ti. Hallelujah. Cu cu zeitindah a ti ti cun fuh a ti. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi a ti. Bible nih hitin a kan cawnpiak. Pathian hi rinh tuk ding a si lo cu. Zeitindah ti ti cun a kan naihmi cu ka naih ve hna lai ti si. Aho naih dah aa thawk hmasa? Kanmah naih aa thawk hmasa. Zeicah cu amah nih cun a rak kan tlenh cang fom cu ta. Genesis bak kan pe a rak kan naih cang cu atu a tangmi cu nangmah nih na cohlan le cohlan lo lawng si cang. Satan hi puh ding um ti lo, hell na tlaknak kong ah hin Satan hi aa saing ti lo. Nangmah nih na naih duh le naih duh lo lawng kha si cang. Zeicaah a lim cang, cross cung ah ka lim cang, Bawipa lei cun aa lim cang, nangmah lei lawng a tang cang ti kha si. Hi lio ah hin naih kan timh rih lomi hi cu ka khuaruah a har taktak mi kha si. Lungre fawn ṭung, vansan fawn ṭung. Hi tluk caan chia ah lahkhah le ngeih lo rianṭuannak le ṭha tein hmu kho lo. Hi lakah le ngandam lonak zawtnak rak tlun pah mah bu ah hin ka him lo ti pah bu ṭung i Bawipa fuh rih lo kha cu ka khuaruah a har tuk. Asinatein Bible ca chungah Korin kuat hnihnak a ngan pali a hme palinak ah cun hi vawlei khuazing ṭhalo nih a thinlung kha muih lakah a chiah caah Bawipa fuh awk a thei lo ee ti. Nihin ah biakinn zong hi himnak hmun cu a si lo natein biakinn ah a fuh na na cu thlarau lei ah himnak hmun a lam tel kha kan theih cu. Hallelujah. Bawipa a fuh kan ti tikah hin biakinn ah Pathian a rak fuh i Bawipa aa pumpe deuhmi le Pathian aa naih deuhmi cu Bawipa aw an thei cu. Zeitindah Bawipa aa hlami cu Bawipa aw cu an theih khawh hnga a si kho lo cu ta. Nihin ah naidem ah um na duh ahcun khoi dah na kal lai? Naidem kha ma aa rak i thawn lai, na sin ah rak rat lai si hlah. Thingkung thladem na ah um na duh ahcun, ni linh tuk i thingkung thladem ah um na duh ahcun cu thingkung tang ahcun na va fuh hau. Si ko lo maw Sui Hlawn pa? Rian na ṭuan i na celh lo tikah na celh lo ahcun thladem tangah khan na va kal, nangmah nih na va fuh, na va dor hau. Cu a thladem tangah na um tikah zeitluk in dah na tha a daih kha nan theih bik kha a si. Nihin ah cucu cu cungnung bik a fuhmi cu timi fuh timi kha a ti tikah hin cungnung bik timi biafang a hman. Nihin ah hin American zong hi an him hlei lo cu an nunnak ah hin. American kan him tuk rua kan za tuk rua te an i timi khi himnak timi hi nihin ah Mirang nih an chim lengmang mi Mirang holh ah nan zapi te nih nan theih pengmi thil cu a si ti cun safety first ti si. Safety timi himnak he pakhatnak himnak leng a zici mi lo a pakhatnak ah himnak kha a biapi ti kha si. Rianṭuanmi vialte hmanh nih ani cu safety boots an ti i safety keden khi an i den. A cung ah hin an keden khi kei zong inn ah pakhat um ko a rit tuk i mah ka phornak ka thaphet zong ngan dih cang i ka phor kho lo le kaa denh lo khi pahnih um ko inn ah ka ngei. Khi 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 Laimi nih kan thei lo sital thonak kan i denh sual cu Laitlang ah ka zoh tawn ani cu rianṭuannak a si tlakrawh na tlak zong a zeihmanh poi lo. Ani cu thiar thluan voi te tia pawl khi an cawi zong ah an ke tlak sual zong an keden an ke tlak kha a zeihmanh poi lo keden nih khan a ven tuk hna. Cucu cu safety ka det amak tuk sobul in hin pawng thum sobul in tu lo a zeihmanh ti lo a zeihmanh ti lo. Ka zer pan ah ka celh lo le nam tin ka so ka kheu i a chungah thiar rak um cu a rak fawi lo ma kha kha mah hoi nan i chuih sual ah cun a fawi bak lai lo. Kha bantuk in maw mi nih nan tucor an in chuih hna cun nan cei taktak ding ka si. Zeicah ti cun himnak hi a pakhatnak a biapi bikmi a si i cu dih hnu ah na chungkhar pawcawmnak kha a ra lai i cu dih hnu ah na fale hna pingyai kha a ra lai i cu dih hnu ah na, na, nu, na kan chungkhar vialte chungkhar nuam timi cu himnak hnu khan a ra dingmi kha a si. Cucaah cun pei Jesuh nih a kan ti cu zeidang vialte nakin a him tukmi Pathian pennak chung um kha kawl hmasa u. Hallelujah! Pathian pennak Pathian nih a himnak Pathian a uknak ram chungah khan um i zuam a ti vancung khi a chim duhnak si lo vawlei hi a chim duhnak si. Vawlei ah hin Satan nih a uknak thladem hi a um ve cu. Kawl holh in cu zet na ti cun Salm 23 nak i temin a yaih hluan mu do chai a ti. Teme a yaih Satan thladem a uknak khorkuang ah kal hmanh ning lo Bawipa zeihmanh ka ṭih lo Bawipa nang min na ka umpi ko. Satan pennak hi thladem chungah hin nang le kei cu Pathian thladem tangah kan tlong. Hallelujah! Zeicah lianngan bik timi nakin a ngan deuhmi vawlei cung an um lo caah a si. Amak taktak cu lianngan bik. Kawl hrimhrim nih cun a biafang am hmanmi hi ananda taku shin ti bak si ko. Ananda ti cu vawlei cung mah nakin sang a um ti lo ti kha si. Mah cu pei atu nai Satan nih tette a khan i thazaang ka ngah tuk ee ka timi kha si cu. A cheukhat hika tette khan na hi caan a cheukhat cu caan caan cu on hika cu nan vun i ning deuh i kan vun on pah nak a si. Ah khika le Khrihfabu ka zohkhenhmi hna zeimawzat ahcun tette khan nai ka on ngam lo cu ta. Atu nai ka chim bantuk khan ve mu ka bia tuai ko seh tin an ot na te khan chairman kha a cian deuh mi kha chia an hau. Siahri te hna pawl he an fit lem lai ka zum lo him tuk chairman tuan dik ahcun. Bei mu ti angki hnu lei te khin a kala te kan tlaih i kha a za cang tum cang ti keng i a dok ngam tu phon chairman chia lo ahcun kha bantuk tette khan a thiam lomi pawl kha cu kaitar ngam khi a si lo. An chimmi kha an vel lang an vel lengmang caan kha ka ti lengmang mi cu hi Pathian kan biaknak biakinn hi zeidah si cun tamada meeting nakin a lianngan deuh bik hmun a si caah na biachim na fen ei zong kha na samat lai ka ti nak kha a si. Mursar si tlawmpal tel na thu lo cun pulpit cungah kai hlah tiah ka timi kha ka chim duhmi cu rem tein ka hin na chuak le kan ti nak hna kha si. Pakhat pa ka pa inn pe si cu ka pa inn ah kai hngelh lo kha ka ka ngut cang le ka hna ngam tuk cu ta ti kha a ngah lo tamada meeting ah kha bantuk phun kha a ngah lo mi thil kha si. Ka pa inn se ka dul le banian in pulpit cung ka kai ko le ka zei dah poi mi inn tu pe sama te um ding su sela Satan inn cun a herh lo e na tolong na kal zong ah poi lo Satan sin ah khan cun. Cucaah cun kannih kan pa cu a fale hna in aa chawrmi si caah khi khi Job khi ka fa si khi ti aa chawrmi fanu fapa dakaw kan si cu. Hallelujah. Kan fen ei zong hin aa chawr dingmi khi kan si cu. A hrin ṭhanmi hi kan i dan hrim ding si mi hmai ah hin. Kan bia chim zong hi kan i dan ding hrim khi si cu. Kan fen ei zong hin a hrin ṭhan bak lai ti theih colh ding khi kan si kan nih khi. Mah ca khin pei Sunday khi a hrin ṭhan bak lai ka ti ka zumhmi si cu. Zecaah biakinn a kal i a samat ning le a um ning le aa timh tuah ṭhat ning le Pathian hla tlaihchan ning ka zoh ah khin pei ka uar tuk i a Sunday hi a piangthar bak lai tiah ka zumhmi kha si. Zeidah chim ka duhmi si tiah cun Satan nih tette a khan ani cu tette khanmi hi a sining bak in a chim i thazaang um tukmi cu Zo tuah ka chormi ka fapa khi na hmu ma Job khi va zoh tuah ti. A lehmi cu zeitin a si tin Job pakhatnak kha zoh law pakua pahranak zawn ah khan hitin a ti. Zohhmanh nangmah nih thluachuah na pek caah khin pei khiti khin nangmah hmaika tessa ngei ko cu a thilri vialte hi chut dih tuah law zeitindah a si lai zo ahohmanh nih kan tong kho ṭun lo hau in na kulh caah khin a fale zong kan tong kho lo i ka uar tuk rih hi a saṭil zong khi kan tong kho lo thluachuah an hmu dih a cinthlak zong thluachuah an hmu dih Job he aa pehtlaimi vialte hi thluachuah an hmu dih ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh Pathian thladem tangah a ummi hna cu zeihmanh nih an tawng kho lo hrimhrim keimah zong nih ka tawng kho bak lo tiah Satan nih tette a khan nang nih cun Satan kha thazaang na hei pek cu a ka ti kho lai lo ka cu Bawipa eh kei cu ka lung Satan nih a ka tawng khawh ko lai Satan nih a ka tukforh e Satan nih a ka ti e Satan nih kan ti kho lo ee ti zong a ka na ka ti khawh ko i zuam deuh ko tuah ti nangmah lila nih Satan kha thazaang na pek cu si kho lo ee Pathian kan tong kho lo ti zong ah i zuam rih ko tuah na ka tong khawh ko men lai ti Satan pu tlawmpal ti zong ah Satan pu ai Satan hi hei ti ka khan Satan kha hmunhma pek lamang kha Satan a lem mi kha si Satan hi a ṭhawng ti na kan chuak hlah seh. Hallelujah. Pathian thladem tang ah hin Satan hi rian a ṭuan kho hrimhrim lo ti kha hi kan Job nih tette a khanmi kha si fiang ten tette a khanmi kha si. Job thladem tang ah a ummi a hngerhte hmanh kha Satan nih thah khawh dawh a si lo ka ruahnak ahcun. Kan chim cang na a siachan nih ti ko eh Job chungah Job hngerhte kha Satan nih that kho lo ti ko eh Bible ca chungah um ko nan thei lo si ti maw va chim hoi lai ciu nan lungfiannak ah ka chimmi pawl kha zeidah ka chim duhmi si cun cu zeitluk in dah a lungchung zeitluk in dah himnak a um ti ahcun eh Satan mithmuh khawhmi cu chim loin mithmuh khawh lomi hmanh nih hin Satan hmanh nih ka tawng kho lo eh ti. Khi Salm 91 nak khi zoh u law a tang le nan zoh thlum ahcun chun nih hmuh khawhmi cantiang hmuh khawh lomi ngal eu zan i hmuh khawh lomi hrawktu hmanh nih an tawng kho hna lo ti. Hallelujah. Ah, a him tuk, a him tuk. Mah nakin himnak deuh hmun i a um lo. Cuka hmun cu kal na duh maw, um na duh maw ti kha si. Fuh a ti caah khan fuh ding kha si ka zawn kha. Nihin ah fapa tlau pa khi Fapa dakaw a si cu Pathian fa a pa fa dakaw si cu fapa tlau pa zong khi a pa fa dakaw si cu a sit bak se a fa sit bak se a yin bak se khat lei zong kha a ummi zong kha a fa a sit bak se a fa si lo ti lai cu khuachia fa si lo kha a pa fa bak si ko kha an pahnih in khan Asinatein a pa thladem ah um a duh lo caah zeitluk in dah him lonak ah a um. Chikkhat cu pumsa duhnak ah aa vaa lawm ko nain a nunnak a him ti lo, security um ti lo tikah a nunnak zeitluk in dah rawhralnak a phak timi kha nan hmuh ko kha. Nihin ah cu Pathian thladem ah um na duh ahcun Khrih chung ah na um a haumi kha si. Hallelujah. Mi zeihmanh Khrih chung ah na um ahcun Khrih a pum khat na si ahcun Pathian orhlei kap ah na ṭhu lai a ti Bible caan cun. Ṭhut timi hman sik dong a ti cu a biafang hmanmi hrim kha. Sinain hika in cun a yeih ti lawng an ti. Silo khulung ti lawng silo ṭhut bak kha a timi kha si ka hin ṭhut tiah timi kha si. Who dwell a ti. Khulung silo khulung kha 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 zawn ah khan Pathian i a yaih ah khan vai khulung kha si. Cucaah ni na dawtmi u le nau hna thawng thanh kan duhmi hna cu thawngṭha thanh kan duhmi hna cu nihin ah Khrih a tingcomi na si cang ahcun nang cu Pathian thladem tangah himnak a ummi na si cang. Hallelujah! Satan belte nih hin an hlen lengmang i him lo bantuk, hnangam lo bantuk, zan hngilh khawh lo bantuk. Zeitin ci sehlaw, Hakha hi kang sehlaw, nihin ah Pathian bia aa ciah lomi le Pathian he aa naih lomi le Bawipa a fuh i Bawipa thladem ah a um lo i zarhpini zong ah Pathian fuh awk a thei lo inn zong ah Bible carel a thei lomi hna belte ahcun nihin ah lungretheihnak cun na hmun ah na nunnak ah a lak peng ko lai. Sinatein Satan nih a fiar khawh ti lomi pathum an um. Zeidah a si nan thei maw Pathian fale cungah Pathian nih a fiar khawh ti lomi thil pathum um. A pakhatnak a tlau kho lomi zeidah a si? Na khamhnak a tlau hrimhrim lo. Nambat nih Thiang Thlarau na tincomi a la ṭhan hrimhrim lo. Thiang Thlarau cu na ngei ko. Pathian fa na sinak hi a lo hrim lo, a fa na si peng ko, kan um zong a fa na si peng ko. Sinain na sunghmi tampi um, na ngandamnak zong nih a celh kho lo men i tuan zong ah na thi kho. Zeicaah? Pathian thladem ah um na duh le na duh lo cu nangmah nawl pe si ko cu. Nihin ah cu fapa tlau pa cu a pa thladem ah um duh lo a kalnak ah khan sau deuh vom selaw a thi lai. Zeicaah? Rawl ei awk hmanh pei a ngeih ti lo kha, ṭha ṭhin a ngeih ti lo kha. A chingmi tein ka pa thladem zeitluk in himnak ka pa thladem kha tiah a lung a fim i a pa thladem a kir ṭhan hnu lawng ah pei hnangamnak in a khah ṭhan kha, lawmhnak a khah ṭhan kha. Hallelujah! Na khamh lawmhnak zong a tlau hrimhrim lai. Na sipuai zong na chung hrimhrim lai hi Bawipa caan na pek duh lo cun na sipuai zong na sung hrim lai. Na nunnak zong a rawk hrimhrim lai. Tuan zong ah na thi hrimhrim ko lai. Sinain na khamhnak belte cu a tlau lai lo i nihin ah zungzal nunnak Thiang Thlarau na tincomi hrim cu lak cu a si lai lo natein na sungh ding belte cu tampi a um ti hi na theih ding kha a si. Cucaah nihin ah nan zapi tein i thei u ti ka duhmi cu Pathian fa ka si cang tiah aa theimi cu kan zapi tein Pathian thladem tangah ka um ti naa theih ahcun cu nih cun hnangamnak an pek lai. Hallelujah! Satan zong nih a ka tawng kho lo ti kha fiang tein aa theimi pa caah cun aa theimi nu caah cun ral nih an kulh dih lio i a mitthli pa a khuaruahhar tuk i ka thi cang lai ee tiah a timi pa zeitindah kan si lai ee a pu pa a hal i a pu nih a timi cu Bawipa thlarau mit auter pe ko a ti le a thlarau mit a au i Pathian himnak chung um kha a hmuh tikah hi ral le rangleng anmah nakin kanmah le kan ṭhawng deuh te. Hallelujah! Cu Pathian venak ah ka um tiah aa theimi hna cu hnangam tein um ding kan si cu. Zei nih dah an tongh khawh lai? Ni na Pathian nih khunpiu lo cu zeihmanh na cungah thil a tla kho lai lo. Cuti ka ti tikah harnak ka tong te lo ti ka chim duhnak si lo. Harnak zong kha thluachuah kan hmuhnak ah Bawipa nih a kan thlenpiak lai. Cucaah cun nihin ah dawtmi u le nau hna, himnak hi khoika hmanh ah a um lo. Pathian thladem lawng ah in himnak a um i cu Pathian thladem ah aa dormi hna caah cun nihin ah kan nunnak ah hnangamnak in kan um ti kha hi cathiang in hin thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian bia hin ah meeting zong kan ngaih rih lai caah tam ka chim lai lo i kan vun ngol lai i Bible ca tu kha ka vun peh ta lai. Nan Bible ca kha atu kan relmi Bible ca te kha a tang ah caang hnih caang thum hrawng te kan vun rel ṭi hna lai ma cun thawngṭha kan vun ngol hna lai. A hme palinak te kha kan vun rel ta rih hmanh hna lai i a hme palinak kan zapi tein vun rel ṭi hna seh. Ready, one, two, three. A thla in aan huh lai i him tein na um lai. Zumh awk tlak a sinak nih khan aan huhphenh lai i him tein na um. Hallelujah! Keimah nih ka timi si lo, Bible nih a timi kha si. A thlatang hi himnak taktak kha si kha. Kan vun rel rih hmanh le pakua le pahranak te kan vun rel rih hmanh hna le mu pakua le pahranak. Pakuanak le pahranak kha kan vun rel hmanh hna lai. Ready, one, two, three. Bawipa cu chanhtu ah naa ser i cungnung bik cu huhphengtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih aan tlunh kho lai lo i zeihmanh. Hallelujah. Vanchiatnak zeihmanh zeidah ti na inn a phan lai lo. A ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee. A rawk kho lomi van le vawlei hmanh rawk selaw Pathian bia a rawk kho lo dingmi si hi a mak tuk hringhran. A donghnak ah hleilinak le hleinganak te kha mun zoh ta hmanh hna lai. Kha hleilinak 1 2 3. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Cu Pathian thladem tangah cun nihin ni ah kan zapi i dor ko tuah hna usih law Khrih na tin caah nang zong Pathian thladem ah a ummi na si cang caah hnangam tein va um cang law hi hnu ah a ra laimi kong lungre thei hlah. Bawipa cu a kan vengtu aa hngilh bal lomi kan samfa tiang a kan rel zungzal tu Pathian a si. Hallelujah! Kan zapi caah Bawipa thluachuahnak kan piak piak ko seh. Thluachuahnak ka thangṭhatnak hla kan sa ti lai i a dih tikah khan meeting kan peh colh kho hna lai te. Meeting direct in ka hin kan vun peh colh ta hna lai i kan zunzun le chikkhat kan zung ta hna lai i hoibot kan chiah lai i hika hin kan meeting hi sau lai lo, tawi te lawng si ko lai. In nan zapi tein ṭin lo tein mah dih hnu lawng ah chang nan ei cun na kan ṭin tak dih sual hnga. Ima kha ca khan chang kha ei cu a hlei in chairman pa kha ṭin aa thawh sual lai i atu nai a chim ning khan cun chang ei khan cun zeihmanh hau ti lo pungsan khan a ruah i a si kha lo kan chang kan van ei dih hlan ah khan meeting kan lim ta hna lai. Kan zapi dir hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. A ṭhawng bikmi a thladem in huh zungzal a kan duhtu kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, cu thladem tangah a kan hruaitu kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, nifatin te cu thladem tangah thluachuah a kan hrawmh i kan nun a kan cawnpiak zungzaltu Thiang Thlarau umpi hawikomhnak cu a zungzal nan cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.